ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯍꯦꯂꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯇꯔꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯂꯩꯔꯦꯟ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯌꯨꯅꯤꯁꯟ ꯂꯥꯏꯈꯨꯔꯥꯝ꯫ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯇꯃꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯟꯗꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯈꯜ ꯁꯨꯅ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯔꯥꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯇꯕꯨ ꯀꯜꯂꯛꯅꯩ꯫ ꯂꯨꯛꯃꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯕꯒ ꯂꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯉꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯌꯦꯟꯗꯥꯏ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯎꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯦꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯂꯩꯕꯨ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗ ꯌꯦꯟꯗꯥꯏ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯛ ꯌꯣꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯏ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯂꯛꯄ ꯂꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯦꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦꯜꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ "ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯔꯦꯟ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯁꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯠꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯁꯦ ꯀꯠꯄꯗꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯏꯔꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯂꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯕꯣꯏꯇ ꯍꯦꯛ ꯃꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯨ ꯈꯥꯒꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯁꯤꯅꯒ ꯐꯖꯔꯤꯕ, ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤꯅꯒ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ, ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ, ꯃꯥꯂꯤꯀꯥ, ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯂꯩ, ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯈꯥꯒꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯤꯈꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯡꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯥꯒꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯠꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯣ"꯫ ꯂꯩꯔꯦꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯑꯦ꯫ "ꯂꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯗ ꯏꯅꯦ, ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯑꯁꯦ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯀꯠꯂꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯄ ꯁꯪꯗꯦ꯫ ꯏꯅꯦꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯅꯆꯥꯒꯤꯁꯨ ꯂꯩ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯅꯦꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯨ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯥꯒꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯉꯧꯕ ꯆꯥꯃ ꯅꯤꯄꯥꯜ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯦ꯫ "ꯏꯅꯦ ꯇꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯅꯦꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯀꯠꯁꯦꯜ ꯑꯖꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯦ". "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯏꯅꯦꯅꯅꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯠꯂꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯗ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯆꯪꯂꯒ ꯅꯤꯡꯕ ꯈꯛꯇꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯥꯒꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤꯅꯅꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯃꯜꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ, ꯇꯨ ꯂꯍꯧꯔꯣ". ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯀꯥꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ ꯌꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯀꯧꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯂꯩ ꯌꯣꯟꯕ ꯄꯣꯠꯐꯝꯒ ꯂꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯩ ꯌꯣꯟꯕ ꯄꯣꯠꯐꯝꯒ ꯂꯩꯈꯜ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯌꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯦꯟꯅ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯂꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗꯤ ꯃꯤ ꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝꯅ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯧ ꯊꯤꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯁꯥꯎꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯎꯠꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯀꯣꯝꯂꯞ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯔꯦꯟ, ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯄꯣꯞꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯇꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯝꯕꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯏꯊꯔꯛꯄꯅ ꯍꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯂꯩꯅꯩ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗꯤ ꯀꯨꯝ ꯀꯥꯡꯂꯦ ꯏꯇꯥ"꯫ "ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯦ, ꯈꯔ ꯁꯤꯠꯄꯁꯨ ꯃꯌꯥꯎꯏ, ꯁꯤꯠꯇꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯩꯁꯦ ꯌꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯔꯥ ꯅꯨꯡ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤꯅꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯨ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ, ꯏꯃꯥꯅꯦꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯝ ꯇꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯍꯤꯡꯍꯩꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯄꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯤꯡꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ, ꯁꯤꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤꯗ꯫ ꯂꯩ ꯈꯔ ꯌꯣꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅꯅꯦ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯂꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯁꯤꯠꯁꯨ ꯁꯤꯠꯇꯕ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯂꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯥꯅꯅꯕꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯦꯟꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯩ꯫
Nupi adugi manungdagi amana hairae. Iche, laisingse loina laikhrage. Kangla thaugalba changadabani. Laising ado konadre ngasidi. Naken thaga oisalakpaga kanglagi laikolda hoba laisingsune pakna satre. Salabasu picture pixile. Kangla thaugalgi lai haiba. Adudi loisang hanjabada pigadaba oirangani ne. Laise, laidi fazabadi kathaningbane. Adubune matamse khara thengjilaklebanina laising ase mapop kaibasu yaure. Adubu kaisu tawreda se aigida lairiba laising tharo thambal khara asiga hek hapchinkhro. Horene sanglen panaba miyoida kathallo. Laisangda katnaba laibu mandida iche. Laisang adomda misu yamna tilhawe. Karigumba thogdok ama thokpa male. Atopa lakminaba nupi aduna hairae. Aina tabadadi Kangla laimarol pungda thokhaidaba thogdok ama thoe hai. Pawase aisulo tarakpani. Laimasingi maraktasu layong khangdaba laithung ama santorae haina hawi. Maram asinane laisangda amaiba amaibi amadi miyam tinduna chinguma pawlawe haye. Nupi amaduna amuk khumme. O adugi oiramatai. Makhoigi tonganba lai khurumbagi oirangani. Makhoina lai mayam ama changani hairakpado. Aidi chumdagi ningthaugi thaugal changbada. Lai mayam sizinaningduna hairiboi khalluri. Lai masingi marakta laina laithung pakpa sandoraklaba oireko. Makhoi anigi wafam adubu taraga lairena amuk hairae. Adubudi maitai ningthau paliba angam mathausinga se toina leibak wangmada chatpani. Ningthemnubi lai masingbu puduna koiba chatlibani haiduna dolai tongduna chatpani. Maduda Mirei baktagi layong khangdaba laina sing launarakpa soidana oiramgani. Nupi amana khumlae. Hoi, soidana oiramgani aduma. Amuk toiba ningthemnubi lai masing amadi majaibi masing aduna ne tauba mathot kaba irangdo miram leibakta chatlani haibada kanagi kaithel lukmai phambi charei phijol yonbi ine indon ima sing kanglada kokhatuna charei phikhanbado makhoigi nungaiba aduna miyamda wahankhibado laimani hairaga lamsasu lujadaba kaya amasu yauri makhoi aduna oiramgani layong khangdaba laina ase puduna chelaktuna lakliba ase aidi kibu kireda nupi amaduna amu hairae hoise amabu oire pharese matam ase thengkini kanglada thuna yodaba yaroi laising ase loina pukhrase aduga konung yauraga kari karamba thabak thokpagi haibado yenglurase asi hainaraga yendaida yonba laising adu loina khomduna yomsile aduga madugi chanaba mamala du piramlaga nupi adu kangla tamna pangkhre lairen ngai hakte hojiki nupi adu na hairamkiba sanakiba wari sing adu ningsingduna lai layong khangdaba laina laithong haiba tasengna mirei baktagi launarakpa layongbu oirigadra natragana makha khantharuba tauda mapot machai du loisilaga lairen mayumda thuna halae mathangi numitki numidangi matamne mama tamu adu thuna changle aduga chakhumda chak thongduna lairibi machanupi lairenda yengduna hairae ibema imana pawa matara ini he lambidagi amuk toiba mawong amani tahuriba phibamado mina ne kapna launa hauriba lairen makhuta pairamba chegap ado lebak makhada thamme aduga mamagi wahai ado makha tarae kari pawno ima nangna tare haidoba kana kaidoba yaurage awangnunggi ine hangi machanupi pungkak chawba ma leibado masa khangidana nang machanupi ado kanglada ningthaugi thogal toba yawba jani numi khudingi ne ningthaugi sana charanda thogal phangba amadi laisang singda katnanaba hairang leirang hektuna thabak tawi hai hojik ase konungda akanba laina laisa khangdaba layong khangdaba laina amana santoraktuna ne laimasing ningthemnubi sing yauduna anaba ase paksana santora e hai siribi ibemado ngarang numit kangladagi thokumlakpada masa ado nungaite haiduna tawrammi hai ngaihakki matungda ne mamai mamito chago koiduna imudongna ne ngangsila e hai madugi matungda masa pumba unsa pumbada ne tapna tawre e hai matam maduda ibema aduna mamada asumna hairamki haina pawdam lei ima nachagi hakjangse laithung pakle
Nachagi nakta ima nang changsinbirakano. Layong khangdaba laina ase soidana launa hogani. Ngasai do aina kanglada kabada a konungda manay ama tharaktuna aibu laimagi seba chango haiduna thaugai pire. Aisu laimagi yatangni hektoklubadi yadabanina ingak ase nona laimagi phamjau kada changbani. Adubu ima matang tanja ado konungda leiba ningthem nubi singi marakta laisak layong khangdaba laina amana yamna kanna sandorakpagi matang oiramki. Laima ado masa aduda laina ase pakle haiba karisu khanglamde. Adubu masa aduna kirum tarakpadi oibazani. Masa adu nungaitraduna aibu sebari changnanaba haiduna kaurakpado. Aisu karisu khanthadana laimagi thaugai ado ningthina panglure. Laimagi samu hakchang ado aina namlure soklure. Madudagi soidana oirangani aigi hakchang asidasu laithong asi launaraklib. Hojikti layong khangdaba laithong asina aigi hakchang pumba sinba thongkre. Ai ase kuina hingani haiba thajadre. Aduga ima layong ase konunggi mi ayambada loina santok hore. Anaba ase lakshinba ngamdare. Aduna ima nang mapal thokanu ko. Nacha aidi thaibang ase thadoktuna mapu magi manakta hana chatlamlage. Tamuna pau ado makha tarae. Machanupigi anaba ado khare henjilai haiduna amaibi kauduna yenglubadasu karisu kanadre hai. Mamai thangdadi anaba ado asum henjilakduna machanupi ado adumag sikre hai. Adugini hojik ase mina kapna launa hore. Miyam ado cheksinna leina hawi. Konungdagi thaubu oiduna sandorakliba laisa khangdaba layong ase ngakthoknaba hotna hore. Lairen mamana tamlakliba pau ado taraga thamoida swai laukiba khanghaude. Ngarangi ayukta a potphamda lei mayam leiba lakiba nupi aduni ngasi sire haiduna mayamna hainariba ase lairen mabukningda khali. Ngarang taniko nupi aduna aigi potphamda lakduna kangla manungi oiriba tamthiraba laina adugi wari liramkhibado. Layong khangdaba laina aduna mahaksu ningthem nubi singdagi launaraktuna masa adu laithong pakduna taibang ase thadoktuna chatkhraboy. Karamba makhalgi laina bu oiribano asuktamti hainariba laina makhal asibo. Mama tamuna hairai pema chak adu loirabadi thido chathok laisi. Lairena chak adu thido mama macha ani do hawba hawtaba numidangi chak adu punna chaminare. Chaba loiraba tungda mamana kolik wairambadu loisil hore. Lairena sumangda ngahak thoktuna thabal yengli. Asigumba matam asida lairen numit khudingi ukhongtenda ngaduna natraga sumanga duda chatuna nungdol thakta thokpa thajamabu yengjabani. Adubu ngasigi numit asidadi mahak thajabu yengnungbagi ikhau langba adu mahak masagi mafamda leitre. Ngasaiwai mamana tamnakiba pawa aduga ngarangi numitta mahaki mamangda sanakiba kangla manungi oiba wari adugi wakhal aduda tauduna leire. Leibak wangmalana koiraga lamchat ludaba laimasingna hairang lonja chaduna leirang lonjin chilluraga mayum maikai halakpa asida makoidagi laithong ase loinarakpa. Masi soidana oigani kangla manungi wari ase mamang thakta aina kayarak hanna takre. Konunggi oiba phajadaba arotba wari kaya makoina phattaba kaya asibu maibu phina khumjinduna thambagumna chena thamki. Adubu matamgi irei asina leptana chenthakibana. Tapna mai wairakpa haurakpani. Ngasidi ningthem nubi singado laithong paktuna awaba taraba oireko. Wakmaba silai romba kayana khubak lekhan thaduna khoyum mapau lauraba phawbada laithong ase laksinabagi pambaisu leitraboy. Hojik ai kaidogani asigumba akanba lana sida aigi thamoida phawriba ithil asina karino lebak miyamgi damak aina pambum tingningli ai kaidoba dai. Layonbi lairen mathamoy adu lainagumna thode. Minungsi sawi awaba khangi. Leibak miyamgi thogol tawba asi mahakna yamna pamjabani. Handak oirakliba akibagi fibam asida karigumba khara tawningbagi wakhal mangonda phawrai. Wakhal asina mahak kakngaune. Kari karam tawsigi khanbada wakhal adu palefam khangde. Ngaihak mapal aduda lairamlaga lairen adu imungda changlaktuna magi phamjaw aduda hipthakre.
Wakal adu khana khana hiblam badagi luraba misna anidu tamna ushinki. Lairen tumlam badagi mahaki khomlen mangla ja aduda karigumba mangla nama manglae. Mangaduda mahak tauri. Masak masak khangdabi nupi ama mamai lotbi nupi ama khakna. Lairen bu khulam toina khatuna kaurak lame. Lairen imom nangi thawai bu Lairen bi aina kauri. Lairen bi aina chatpa maikaida nangna khudung lirao. Aina khud khaliba sigi maikaida nang inarao. Maduda Lairen na hai. Nangi jenglo uraga Lairen igi thawai hakjang anima yom kraba. Khayom gumna payana jejet kisan. Maji lengdana thamkiba gumna. Kanano karino khangdriba. Nangi na tikna yaina. Aigi isabu thomadkre. Hayo nang kanano. Aibu kai hauriba nang kanano. Saglot pinupi aduna khumlae. Ai ase konungbu koliba Lairen bini. Hojikti konung manung ase. Awa turai ngamna makchele. Laimasingi samu hakjangda layong khangdaba laithong amana paktuna asum santorakpa helakle. Wakmaba singna khoyum mapaw lawbusu ngamdre. Adubu konung aigi saigong nungdi mutpa khawba naihaloido. Awa turai chaliba pumnamak ase koknanaba madugi ukal ado imom nangonda khutna thinduna taklamge haiduna imom nangbu khawbani lao Lairen bi aigi tung induna lao. Wafam ase tarabada Lairen ado makhong adu thangduna chatpa hawe. Lairen bi aduna chingduna puriba mafam adu konung manung ni haiba khangi. Adubu konung manungi karamba mafam no haibadi khanglamde. Phangna amukta chatkhijiba changkhijiba mafam amani. Nagyeta yengduna asum. Lairen bi magi haina matung ilakpana. Lairen bi adu chap lepkhre. Mahakna leppada Lairen adusu lepe. Makhong adu thangchiludre. Lairen bi aduna leplibo umang aduda upala makhak hawe upala adu pangchaw chawba natte. Makhong adu piklamna kakhatle. Maton phawba piktakna chakhatle masa marengsu khara longne. Adubu naken tha oisalakpana maram oiraga upala aduda panba mana adu kharati kele. Lairen bi aduna matung othoroktuna Lairen bu yengduna hairae. Tu urabra nangi mangda horibo upala se. Upala se achamba upal natte. Upala se layoiraba upale. Upal magi mamingna yurai haina kawi. Aduno panthoibi imana mahum ponjengduna lotkiba usa aduni. Panthoibi mana sathupkibagi pamela se matik maguntana thalle. Adubu wafam ase taibang kana amana munna khangnade. Adugane hojik konung manung asida santorakliba laisa khangdaba layong asigi maru haurakpamsu haibiramgedo. Atopa leibaksinga sagonarubadagi chilakpa loinarakpa nattedo. Konung manung asida thaugal changbi amaibi amagi thawin sindagine. Mahakna haphaidaba tawhaidaba mana masing thawai panba jibana suduna semba mahi manai aduna luraba laizada haptuna ningthausing laimasingda tat tawduna pithaklure. Aduga amuksu laimasingna laija sadengbada laija marakta itin halure. Masidagi laimagi hakjangda nganglap piktak chagop koiba hore. Imugumna tawba ase asum pakpa hele. Mamai thangdadi laithong asina asum hakjang adugi mafamsingda sandorakhibane. Adubu imom laithong ase kokningaidi aina nangonda takani. Tu mangda horiba upala sigi managa panthoibi magi nachom oiriba khage lehaw angauba aduga Lairen bi aigi sanglenda leiba isaipu adudagi ising khujo kharaga punna mahi tana sugaiduna laithong pakpa miyoi singado sengna iru sadeng hallo. Matam atuda laithong ado soidana phakigani. Masigi matungda Lairen bi adu mangkhre. Lairen bi aduna mangkhibada Lairen adu mikap thoklai. Hojiki manglan chadada thokiba sing adu mathang ningsinglai. Matam adu nongan phung tawre. Mafam aduda lambi lamjaudagi khonjel ama hongna tarai. Konunggi sagol hanjabana ningthaugi mayathang puduna lebak lamjau aduda pauthang chatpani. Sagol hanjaba mana asumna lauduna chatle. Tau iningthaugi yathangni. Hojik ningthem singna
ꯂꯩꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯥꯏꯁꯛ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯄꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ. ꯇꯥꯗꯕꯁꯨ ꯇꯥꯍꯧꯔꯣ, ꯈꯪꯗꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯔꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯔꯨꯞ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯊꯧꯈꯤ. ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯅ ꯄꯥꯎꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯤ. ꯂꯩꯔꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯆꯥꯗ ꯃꯪꯈꯤꯕ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯕ, ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ. ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯈꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯄꯥꯎꯊꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯩ ꯅꯤꯡꯄꯨꯡ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯈꯤ. ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ. ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ. ꯂꯩꯔꯦꯟꯗꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯦ. ꯃꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ. ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯕꯦꯃꯥ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯒꯅꯤ. ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ. ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕꯔꯣꯝꯗ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯅꯗꯦ. ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯕꯅꯤ." ꯆꯨꯝꯗꯨꯅꯇꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ. ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗꯕ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ." "ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯥꯖꯔꯕꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣ. ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯛꯂꯣ." ꯂꯩꯔꯦꯟꯗꯨ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯦꯟꯗꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯀꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ. ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯣꯜꯒꯤ ꯆꯤꯊꯦꯛꯇ ꯍꯧꯕ ꯈꯥꯒꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯗꯨ 5-6 ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯌꯦꯟꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯦ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯦ. ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯤꯜꯂꯝꯗꯦ. ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯂꯩꯔꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯏ, "ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ?" "ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ? ꯇꯉꯥꯏꯃꯛ ꯐꯗꯕ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯍꯧꯔꯣ. ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯎꯅꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏ." "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥ? ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ?" "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ. ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯏꯆꯤꯛ ꯍꯨꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯗꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯄꯥꯎꯊꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯆꯥꯏꯅ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯤꯟꯈꯤ." "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯥꯎꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯀꯌా ꯁꯨꯅ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯁꯤꯡꯗ ꯄꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯐꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯅ ꯇꯣꯛꯈꯤ. ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈꯤ. ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯅꯦ ꯎꯀꯜ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ. ꯐꯝꯕꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯪꯒꯠꯆꯔꯨꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ." "ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥ. ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ. ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥ. ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯕ ꯍꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯥꯎꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯩ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥ, ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ." "ꯍꯣꯏ, ꯐꯔꯦ. ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯁꯦ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯁꯤꯜꯂꯝꯈꯤꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯁꯤ." "ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯁꯨ ꯋꯥꯠꯂꯤꯌꯦ." "ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ? ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ." "ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯈꯔ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤ. ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥꯅ ꯂꯥꯡꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ
ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯁꯥꯏꯐꯨꯗꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯤꯊ꯭ꯔꯥꯏ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯟꯈꯣꯠ ꯇꯧꯅ ꯁꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯦꯕꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯕ ꯑꯔꯤꯕ ꯎ ꯃꯈꯜ ꯌꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯎꯅꯥ ꯈꯔꯒ ꯍꯦꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯁꯥꯏꯐꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯌꯨꯔꯦꯜ ꯍꯦꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯏꯐꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯊ꯭ꯔꯥꯏ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯦꯟꯗ ꯄꯤꯔꯦ ꯂꯩꯔꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯌꯦꯟꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯍꯧꯔꯩ ꯄꯥꯡꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯌꯨꯔꯦꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯦ ꯎꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯪꯈꯤꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯎꯈꯤꯕ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯟꯊꯗꯅ ꯎꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ 3ꯂꯛ ꯀꯠꯂꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯥꯒꯣꯟꯅꯖꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯁꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯎꯅꯥ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯂꯦ ꯍꯦꯛꯂꯕ ꯎꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯦꯟꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯐꯝꯖꯥꯎꯗ ꯆꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯄꯥꯎꯊꯥꯡ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯄꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯍꯟꯒꯅꯤ ꯀꯣꯛꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯌꯥ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯆꯪꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯁꯤ ꯐꯔꯦ ꯇꯧꯍꯜꯂꯁꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯍꯨꯠꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯍꯣꯌꯥꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯄꯛꯂꯕ ꯂꯩꯃ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯦ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯦ ꯁꯣꯏꯈꯤꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯁꯨꯝꯕꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯔꯩ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯎꯅꯥ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯦ ꯏꯁꯥꯏꯄꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯦꯟꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯥꯒꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯁꯨꯝꯕꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯦꯟꯅ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯄꯛꯂꯤꯕ ꯆꯥꯒꯣ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯐꯤ ꯑꯃꯣꯟꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯞꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯂꯩꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯄꯛꯂꯝꯕ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ इबेमा नंबु कनानो करी लमदगिनो पलेम पंथौ कनागी मचानो लेरेन मकोगदु नोलप तौदुना खुरुमे इनिंगथौ ननाई ऐ लाइरबी मचा अमनि युमना पोइरei अवांग खुंदोंदा ननाई ऐगी मिंगना लेरेन अदुगा पलेम इमागिना तम्मु कौवे निंगथौ अदु हराउबना लोइख्रे मकोकता हबलंबा अरुंबा पोलुम अदु नुपी अदुना थांगथाबिरबदा हराउबगी ngमखै लेखिद्रे मनाई मसेन कौदुना नुपी अदुदा ममल यामलबा लिकलांग चोमलांग नाइन अमदी तरेत सेंजा माइंगौबी कया पिबिरे लेरेन अदु मदुबु पुरगा आइग्या नुपा अदुगा पुन्ना थोलकमिनरई लेरेन नुपा अदुबु येंगदुना हाइरई आइग्याना नचलगी मतेंग पांगबिदुना निंगथौगी थौगल चंगबा ngamjabani नचल अइना सामु माइ पाकबा असिदा आइग्यागिसु सरुक चाउना यावे अदुना आइग्या नचना फंगलिबा मना मथुम असे तंखाई हेक्ता येनसी यारनी इबेमा नंगी ngaktani मदु पुंबा नंगना लोइना पुजाखो आइदि सुपनदगी नंगी लंबी ताकबिबनी इबेमाना पुकनिंगदा नुंगाइतबा तौरगना हयेंगला हांगचिला कोनुंग असिदा कारक्तुना नोंपोक पांथोइबी इमागी संगलेंदा हैरांग लेरांग खरता ओइरबसु हेक कटलरो
ꯃꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄꯤ ꯊꯥꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯂꯩꯃ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯣꯡꯕꯨ ꯆꯨꯗꯨꯅ ꯁꯩꯆꯣꯠꯄꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯥꯕꯨ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯐꯧꯀꯪꯕꯤ, ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯂꯪꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯐꯝ ꯌꯥꯕꯤ, ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯤꯡꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯅꯆꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯄꯨꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄꯗꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟꯇ ꯅꯣꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫